E gdje si do sad radio mi recun? Pa evo me čoveče, bio sam na moru. Nemojte, ne, ne, zadržu se malo više, pa šta ću raditi? Pa dobro čoveče, gdje si bre jebo pa, te bomba? Gdje bosniku svoj 15 dana te čekam, pa Hičkoka bre ne bi čekao tolke dane. Ma kako bre polako, zašto? E bre, pare sam izgubio bre. Pa napisao sam scenariju oko Parica. Ma kakav scenariju, ma šta scenariju, šta scenariju? Dobijemo Oskara. Ma dobro scenariju, a moje pare bre što te čekam. Dobro, čekaj, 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 d